Jothono lamchak sowo, aini channel dekhe rajahani khupo. Aini mung khe Dobin Chompro se Mizoram, Assam, Tripura, Manipur tonai Indian phathar tonai Bangladesh, Myanmar tini nang buskangwo khupo kta tibimo khe. Khnai saha soini salha Sonibar ro khe Tito din ongha, Dumbur, Twima Dumbur ni Tito din ongha. Aboni salwo akhe aro joto su haphai bui bui bisingo, hathai bui bui bisingo thangnai rao aro wo khlumma siyaknai ni baoh panda wo no bo video bisingo nang no siri o. Mami hingkhe boro nang aro wo tausa yakgra khaoh bai nang mwtai khlumnaima tongmo. Aboro wo keha ma khe chung nuh o, Apa ni mondir hiyamo tong o. Akhe lombor thainwi ma khe Amung ni mondir hiyamo tong o. Akhe lombor thaitham ma khe Amung ni bong hiyamo tong o. Lombor thaibrwi ma, theka brwi ma wo khe Bishnu yapai hiyamo tong o. Akhe lombor thaiba ma khe Andar nouh hiyamo tong o. Akhe lombor thaidouh ma khe bale Bandari bokhouh hiye tong o. Akhe boro bo Dumbur mela ba Tito mela wo khe Rai Kaskau Porishod bai khe ye bono joto no khakchang ye lamchak sao ye lamo kaukma bono saphi o. Akhe boro wo chung srai srai khe taha chung siyanaima khe ye bangma brouh bo sibrom boi yo tini yo bo joto su nanaima boro wo thang khlum yamani khe ye tini yo bangma brouh le abo mayung tokmo abo aro wo se khlum pai ye phai o. Aro wo khlum yamani khe ye bo joto su mmung sa ye thangmo. Aboro wo nang khroh khroh khe khlum nani baoh panda wo joto no siri phi o. Akhe boro tre thekaha Rai Kaskau Porishod ni khe ye Kaskau mai khlummo ni, aboro ni achar niyom, aboro puja asta khemo, aboro ni joto su mwtai mmung rao tongmo, bo Tito Dumbur mela wo, bo Tito din no, bo Tito sal wo no, aro bo Kaskau Rai Porishod ni keha stall pho no himaiha chung dugan, sodai nouh pho no himaiha. Aboro wo mainthaomo khe ye bo puja ni niyom achar niti boro khe yagmo khe boi yo soi yagmo khe ye mainai. Joto su thangnai rao le je lamchunai bai le aro wo boi nang pai ye lamai o. Aro bo ye tini yo bo borsi brom boi yo se bodei khe ye palao yag o. Akhe boni khui ye tre tre din pho no boro Dumbur mela dei khe ye tirto chole o. Mami khe Choitro maso boro rao pho no chole phi o. Joto no khakchang o aini joto su nai ye tongnai nang tre buskang wo video kta mai sonai ni baoh panda wo rajahani khupo channel bai khe nang krung ye tong.